Ass-agi ila wawal imɣaren d timɣarin. Acḥal d abrid imɣaren ttrajun lmut, qqaren lmut axir, lxaṭer ttwaḥeqren, ttwaḍeggren deg warraw-nsen. Ṛebbi ur ken-ittu ara, iḥemmel-iken, ibɣa lxir-nwen. Ibɣa diɣen Ṛebbi ad tilim deg tusar-nwen wid imelḥen deg ṭṭbiɛa, d imṣebriyen, d wid ilan lmital i wid imeẓẓiyen. Ṛebbi yessefhem-aɣ deg wawal-is am akken i ilaq ad tili ṭṭbiɛa deg wid ilan d warraw Ṛebbi, ama d imeqqranen ama d ilemẓiyen. Lfakya n Ṛṛuḥ attaya: lmaḥiba, lefṛaḥ, lɛafya, lxir, lǧuda, ṣṣeddeq, ssehla, aḥkam n tnefsit. Lxatima ay atmaten, ayen akk ilan d tidet, ayen akk ilan d lḥurma, ayen akk ilan d lḥeqq, ayen akk yeṣfan, ayen akk imelḥen, ayen akk ilan mechur, lɛali, ayen akk ilan d lfaḍel yuklalen aḥmed, ttxemmimet ɣef wayagi. Iseggasen ineggura deg ddunit n bunadem ttilin am lexrif. Lexrif d lweqt mi kulci deg wayen izegzawen iqqur. Ijeǧǧigen d leḥcic qquren, iferrawen n ṭṭjur beddun ad siwriɣen, ad ɣlin ɣer lqaɛa. Iqreb-d lweqt usemmiḍ, lweqt lmut. Lameɛna deg lweqt-agi tella ṭṭaqa, lxaṭer d lweqt mi txerfem. Ruḥet ɣer lexla ad tjemɛem tibexsisin. Ad teddmem tid igwan mliḥ, tid iṣeḥḥan, tid ara ken-iṣeḥḥin. Aclim n berra ur inefeɛ ara. Liqa teshehlek allen, teshehlek lemɛida n wid iseblaɛen. D lfakya n zdaxel i yelhan, d taẓidant am tamemt. Imɣaren d timɣarin, imken ɛeddan wussan n ccbiḥa-nwen, wussan mi tǧehdem ṣṣeḥḥa-m. Imken leɛḍam-nwen ɣlin, aksum-nwen iqqur. Ṛebbi ur iṭṭili ara ɣer berra, ɣer wayen ikkaten ɣer wallen, lameɛna ɣer ulawen-nneɣ, diɣen ɣef wayen ilan deg ulawen-nneɣ. Amek ila wul-im a tamɣart? Imken leɛḍam-im ɣlin, tfukkeḍ, theggiḍ kan i uzekka. Ṛebbi iqqar-am d tarwiḥt-im ara idumen i dayem. Amek ila wul-ik ay amɣar zdat Ṛebbi? Mi ara tedduḍ gar tineqlin n yigran, ad tafeḍ ineɣman iɣellin ɣer lqaɛa qquren. Rfed yiwet, ad tafeḍ terka merra zdaxel. Teččur d tiwkiwin d rku. Tikwal llan wid ur nesɛi ara ul iṣeḥḥan zdat Ṛebbi. Akken ineɣman yerkan ɣlint-d ɣer lqaɛa, akkagni wid itebɛen ccɣel-agi, ccɣel n cciṭan, ttheggin iman-nsen i times. Ittwakteb, lefɛul n tnefsit ad ten-ibanen: lefsad, lenǧasa, lfesq, leɛbada n lmeswaɛt, asḥer, leɛdawa, ambwati, tismin, lɣucc, lemxalfa, lferqat, ṭṭmeɛ, asker, zzhu, d leḥwayeǧ ittemcabin. Ṛebbi yesɛa awal i wid yesɛan ccɣel-agi deg ulawen-nsen. A nnger-nwen at sin udmawen, lxaṭer tettiridem berra ufenǧal uḍebsi, daxel-nsen ččuren d lbaṭel d lǧuɛa. A nnger-nwen at sin udmawen, lxaṭer tettemcabim ɣer iẓekwan ijegren. Iḍehren berra cebḥen, lameɛna zdaxel ččuren d iɣsan lmegtin, d mkul ṣṣifa lwessex. Ṛebbi iqqar-aɣ, medden-agi ttkabaren-iyi s uqemmuc, lameɛna ulawen-nsen beɛden fell-i. Ɛebden-iyi mebla lmeɛna. Am akken d iṭij lexrif i yettseggayen lfakya, i t-yettarran lfakya yelhan, iẓiden. Akkagni ḥaca d tafat Ṛebbi ara kem-yerren d tin iɛejben, d win isehlen zdat at uxxam-ik, d win ara yilin lmital lɛali. Lfakya n Ṛṛuḥ attaya: lmaḥiba, lefṛaḥ, lɛafya, ṣṣber, lǧuda, lxir, ṣṣeddeq, ssehla, aḥkam n tnefsit. Ḥaca d win iqqimen zdat Ṛebbi kul ass, ittaɣen awal-is, itteklen fell-as i leɛfu n ddnub ara yilin d aḥeqqi zdat-s. Zik tella yiwet tmeṭṭut isem-is Marta, yesɛan uletma-s isem-is Maryama, iqqimen ɣer iḍarren n Sidna Ɛisa, tesmeḥsis i wawal-is. Marta tqeddec deg uxxam, imi iqwa ccɣel. Tusa-d tenna-yas: "A Ssid, Ur tuqiɛ wara lmeɛna imi uletma teǧǧa-yi ad qedceɣ weḥd-i, in-as ihi ad yi-tɛawen. Sidna Ɛisa iǧaweb: A Marṭa, tettnezmaḍ, tettuqameḍ aɣilif ɣef aṭas n leḥwayeǧ, yiwet n lḥaǧa kan i ilaqen. Meryama textar amur lɛali-nni ur as-nettwakkes ara. Acḥal yid-neɣ nqeddec, nettuqam aɣilif ɣef aṭas n leḥwayeǧ, nettu tiɣimit zdat Ṛebbi yettilin fell-aɣ am yiṭij yettseggayen lexrif. Kunwi s imɣaren testufam ad txedmem annect-agi deg tusert-nwen? Tazart iṣeḥḥan d tin yeṛwan lehwa deg tafsut, d tin yeṛwan iṭij deg unebdu. Akkagni ɣur-neɣ, aḥeqqi zdat Ṛebbi d win yettḥebbiren deg wawal-is. Awal-nni yettuɣal-as am lehwa deg tafsut ittṣeffin, ttcuffun tibexsisin. Mi ara neqqim zdat Ṛebbi, tafat-is tfeǧǧeǧ-aɣ, tettarra-ɣ d wid iṣeḥḥan, mačči kan deg berra, lameɛna d wid imelḥen deg ṭṭbiɛa, wid ilan d iḥeqqiyen n ṣṣeḥ. Ay imɣaren d timɣarin, deg tusert-nwen tellam deg lexrif n wussan-nwen. Deg lweqt-agi, kulci sellawit. D lweqt mi ayen izegzawen, ayen iǧuǧgen zik deg tilemẓiyin-nwen yebda ad isiwriɣ, ad immet. Ṛebbi yeqqar-awen, lweqt-agi yezmer ad yuɣal fell-awen lweqt n lbaraka d ṭṭaqa. Ṛebbi yettqellib tirwiḥin iṣeḥḥan d ulawen iṣfan, ad ten-ijmeɛ ɣur-s deg yigenni. Am tazart igwan deg yiṭij lexrif, yesɛa seddaw aclem iqquren lxir d tizeṭ. Akkagni deg tusert-nwen, Ṛebbi yettqellib seddaw leɛḍam-nni yerrẓen, yettqellib ul iṣfan d ṭṭbiɛa iṣeḥḥan. Acḥal d abrid ittaf wul yeččuren d mkul ṣṣifa n ddnub, am tazart yeɣlin ɣer lqaɛa, alaxaṭer yerka zdaxel. Yekteb medden ad mmten ala yiwen ubrid, deffir wayagi d lḥisab. Akken i tjemɛem ineɣman deg lexrif, yiwet yiwet tettarram-ten deg tikufa, tettarram deg tikufa wid iṣeḥḥan, ɣer times wid yerkan. Akkagni iqreb-d lweqt mi ara yexdem akka Ṛebbi yid-neɣ, s wat ddunit. Ittwakteb ur ikeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen, la win ixeddmen lekrah d lekdeb. Ad kecmen ala wid ittwajerrden deg taktabt n tudert izimer. Ur ttraǧut ara ass-nni s terẓeg, s ccek deg wulawen-nwen. Ṛebbi iḥemmel-iken, yebɣa ad ken-iqbel ɣur-s, daymi ihegga abrid. Ddnub ilan deg wulawen-nneɣ, ɣas ma ur t-nettwali wara nekkni, ɣas ma ur ttwalin ara medden, iẓra-t Ṛebbi. Ddnub-nni ad aɣ-iḥrem deg lǧennet. Ṛebbi iceggeɛ Sidna Ɛisa iwakken ad aɣ-iṣfu s idammen-is. Sidna Ɛisa d yiwen, d win n yiḍelli, d win n wass-agi, d win n dayem, ur yettbeddil ara. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Nekk i d abrid, d tidet, d tudert, ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba, ala yis-i." Ur ttraǧut ara lmut n dayem s lxuf deg wulawen-nwen, lameɛna anfet-as i tafat n Ṛebbi ad ken-tfeǧǧeǧ, ad ken-theggi i laxert yid-s. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Nekkini d abrid, d tidet, d tudert, ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba, ala yis-i."